Ku tahu hari ini kan datang. Kau mau meninggalkan sarang. Segera, kami belum waktunya. Percayalah, ibu tahu. Ibu tahu. Dengarkan ibumu, di luar menakutkan. Ibu tahu, entah bagaimana yang buruk kan terjadi. Singa, penjahat, dan pohon yang meracunkan di ular penyakit. Tidak. Sekilas informatika. Program studi informatika berkonsentrasi dalam menghasilkan sarjana yang menguasai penggunaan piranti lunak atau software yang diarahkan melalui kompetensi basis data atau database, jaringan komputer atau computer network, dan kecerdasan buatan atau artificial intelligence, termasuk penguasaan multimedia. Ngaku nggak? Ngaku nggak? Enggak. Ngaku nggak? Enggak. Ngaku nggak? Enggak. Ngaku nggak? Enggak. Ngaku enggak. Ngaku enggak. Ngaku enggak. Ngaku enggak. Ngaku enggak. Ngaku enggak. Ngaku. Oke, ngaku. Lihat kan? Kamu lihat sendiri kan? Ya begitu. Itu mikir aku gak tahan. Aduh, anak itu bener-bener deh. Gak tahu dapat ide dari mana. Setiap hari pasti ada aja kelakuannya yang bikin kita ketawa. Mau lari kemana lagi kamu? Hah? Rasakan ini! Kurang ajar. Hei, sini kamu. Sudah berkali-kali aku peringatkan. Jangan pernah berani menyentuh apa yang menjadi milikku. Tapi sepertinya telingamu tuli ya. Hey, musik mania! Siapa nih pendengar setia Ardhito Pramono? Ada lagu baru dari Ardhito yang kayaknya cocok banget nih untuk kalian yang lagi ngerasa mixed feelings dengan hubungan kalian. Bisa dibilang kalau lagu yang berjudul Dancing in September ini menceritakan tentang sedih dan senangnya kisah percintaan yang terjadi di bulan September. Ada gak nih di antara kalian yang baru putus? Atau malah baru balikan sama pasangan? Atau bahkan ada yang lagi sering berantem? Waduh. Oke, kalau begitu lagu ini bakal relate banget sih sama kalian. Langsung aja kita dengerin Dancing in September by Ardhito Pramono. Para sayuran sedang dalam perjalanan menuju rumah persinggahan tengkulak. Kubis mencoba meyakinkan para sayuran bahwa Pak Basri adalah orang yang baik dan memohon kepada para sayuran untuk tetap tinggal di rumah Pak Basri. Oke teman-teman, kita masih bisa untuk kembali ke rumah Pak Basri, tapi kita harus bergerak cepat. Kita akan bersembunyi di bawah jok mobil ini sampai kita bisa kembali ke rumah. Pergi saja kau sendiri dengan pikiranmu yang kolot, Kubis. Basri sudah tidak menginginkan kita lagi. Dia tadi menaruh kita di keranjang, bukan bermaksud untuk membuang kita. Tapi dia meninggalkan kita dalam keranjang yang siap untuk dijual. Oke, tenang. Termasuk kalian berdua. Oke, baiklah. Tunggulah sampai kau mengerti apa rasanya tinggal di rumah tengkulak. Hah? Kenapa? Memang seperti apa rasanya? Rumah tengkulak adalah tempat yang menyedihkan. Sebuah tempat yang sunyi untuk sayuran yang satu persatu harus siap untuk dijual. Hampir sama dengan nasib kita, bukan? Oh, kamu akan merasakannya segera setelah kita sampai di rumah tengkulak.
kamu akan meminta kita untuk kembali ke rumah Pak Basri. 1.000, 2 biru, 3.000, 4 biru, 5.000, 6 biru, 7.000, 8 biru, 9.000, 10 biru. 1.000, 2 biru, 3.000, 4 biru, 5.000, 6 biru, 7.000, 8 biru, 9.000, 10 biru. 1.000, 2 biru, 3.000, 4 biru, 5.000, 6 biru, 7.000, 8 biru, 9.000, 10 biru. 1.000, 2 biru, 3.000, 4 biru, 5.000, 6 biru, 7.000, 8 biru, 9.000, 10 biru. 1.000, 2 biru, 3.000, 4 biru, 5.000, 6 biru, 7.000, 8 biru, 9.000, 10 biru. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Saya sebal sama Situ, sebab Situ suka senyum-senyum sama suami saya, sehingga suami saya suka senyum-senyum sendiri saja. Click wings, breathe happy, breathe, la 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 la. Chocolatos, mamma mia, los ojos. Deliciously delectable. Nationwide is on your side. Yahoo! Nutrisi dan kau selalu dukung Cinta Bunda. Itenas, it's a good start. Ini bukan susu cair biasa. Pertama dan satu-satunya, susu formula cair Bebela dengan DHA tertinggi dan fosgos. Tanpa sukrosa, rasanya creamy, anak pasti suka. Karena anak new generation yang aktif di mana aja, butuh nutrisi susu yang next generation. Pilih susu next gen Bebela. Along. Aku menyuruhmu untuk pergi dari sini. You did. Jadi pergilah. Kau tidak tahu apa yang terjadi di sini. I don't. Luffy. Tolong aku. Of course I will. Of course I will.